les escogió esa jodida mata. ¡Afuera! ¿Cuánto tiene eso, coyote? ¿Un 36 o un 32? Yo no sé lo que es, guardia. Ha sido un striper. Un striper. ¡Vámonos, corramos, mamá huevo! Ahí sí, papá. ¡Vámonos, coño! ¡Vámonos, ahí que me gusta! Guardia, ¿quién la va a coger? Lo va a poner por aquí. Es un grande. Biggest. Al pasito, que esa piedra rebala. Con la galla tú lo agarras. No agarres nada. Exactamente, no agarres nada. Hey, speak. Con la galla. Por los lados. Ajá, con la galla. It's all right, right? Sí, por ahí, él va a abrir la galla de una vez, métele la mano. Ahí, por ahí. Ahí. Esta es la onda para allá. Ahora súbelo para acá, ya ahí. Súbelo para acá, súbelo para acá. Súbelo para acá. ¡Te lo dije, guardia! Tíralo para allá, para la grama. Take a picture of me right here for people. Tíralo ahí mismo. Voy a tirar una foto We ahí need de the mamá. fisherman in the picture. We need the fisherman in there. ¿Cómo es que se coge todo? Hasta con la Gracias, manera. gracias. Gracias, manito. Te lo dije, guardia, ahora mi foto, porque mira, mi teléfono. ¿Quién lo va a buscar el peje ahora? Anda el teléfono tuyo. Ahora allá con mi teléfono igual. Tiene agua. ¡Ay, ye! Mira qué bien. Yo te lo dije, guardia. Wow. Hey, Guardia, ¿dónde tienes agua? guardia. Tiene agua chulo ahí. Ella vende ahí. ¿Se puede coger una foto de eso? Agarra la llave allí. ¿Se puede coger una foto de eso? Sí, dale. Vamos ahí. Voy a retirar una foto. Otra, guardia, ven pegado. Ahí. Ahí, espera ahí, aquí, coyote. ¿Eh? Hay que medirlo ese. Está muy grande. ¿Qué tú tienes, hijo? No, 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 no. I think so. Digo, ¿qué tú lo vas a medir? ¡Guardia! ¿Con qué tú lo vas a medir? Vamos para ahora para medir ahora. Ahora yo voy a poner a la gente que para porque no es rápido. No, yo no voy a subir eso. Claro. Yo te lo dije, raro.